Mae llawer o fenywod yn dewis cael rhywbeth i leddfu poen yn ystod y cyfnod esgor. Mae sawl opsiwn ar gael, gan gynnwys nwyec aur, pethydin ac epidural. Chwistrelliadau sbaenol neu epidural yw'r dullau mwyaf ffeithiol o leddfu poen esgor. Meddyg sy'n arbenigo mewn leddfu poen, elwir yn anesetydd, sy'n gwneud y dullau hyn. Mae yna anesetydd wastad ar gael ar yr uned esgor, 24 awr y dydd. Beth yw epidural? Math o bigiad arbennig yw epidural. Mae'n galluogi'r anesetydd i roi moddion sy'n lleddfu poen o amgylch y nerfau yng ngwaelod eich cefn. Bwriad epidural yw lleddfu poen y crebychiadau. Hyn, mae dal yn bosib y gwnewch chi deimlo pwysedd yn ystod y crebychiadau. Mae hyn yn gyffredin. Fel rhan o'r paratoiadau, bydd eich bydwraig yn monitro curiad calon eich babi, a bydd hyn yn parhau trwy gydol y broses. Bydd caniwla, sef tiwb plastig tenau, yn cael ei roi mewn gweithïen yn eich llaw mwyn i chi gael hylif. Nid yw epidural yn lleddfu poen ar unwaith. Mae gan amlaf yn cymryd tua 20 munud i roi epidural, ac wedyn 20 munud arall i'r moddion lleddfu poen weithio. Oherwydd hyn, efallai gwneith yr anesetydd roi bigiad arall i leddfu poen yr un pryd, a elwir yn sbaenol. Mae hyn yn fwy tebygol os ych chi'n derbyn epidural yn hwyr yn y cyfnod esgor. Mae sbaenol yn lleddfu poen yn gyflym, tra bod epidural yn caniatáu ychwanegiadau rheolaidd o feddyginiaeth lleddfu poen. Bydd eich bydwraig yn gofyn i chi eistedd ymlaen neu gyrlio ar eich ochr, ac wedyn yn glanhau eich cefn gyda chwistrelliad antiseptig oer. Mae'n bwysig i chi blygu ymlaen neu gyrlio eich cefn, gan fod hyn yn helpu'r anesetydd i ddarganfod y man cywir ar gyfer eich epidural. Bydd yr anesetydd wedyn yn chwistrellu anesthetig lleol i mewn i'r croen dros waelod eich cefn. Bydd hyn yn pigo i ddechrau, ond o fewn ychydig eiliadau bydd y croen yn ddideimlad. Mae eich diogelwch chi a'ch babi yn bwysig iawn. Bydd yr anesetydd yn gofyn i chi aros yn llonydd tra byddwch yn derbyn epidural. Os ydych chi'n teimlo bod y crebachiad yn dechrau, rhaid i chi ddweud wrth yr anesetydd, fel y gall ef neu hi stopio, ac aros nes bod y crebachiad wedi gorffen. Bydd yr anesetydd yn defnyddio nodwydd arbennig i roi pipen blastig denau ger y nerfau yn eich cefn. Hwn yw'r catheter epidural. Yn ystod y broses, mae'n gyffredin i deimlo pwysedd a gwasgu. Os ydych chi'n teimlo poen neu oglais, dwedwch wrth yr anesetydd. Unwaith mae'r biben denau yn y man cywir, bydd y nodwydd yn cael ei chymryd allan, ond mae'r catheter epidural yn aros tan wedi'r babi gael ei eni. Mae'r catheter yn galluogi ychwanegiadau rheolaidd o foddion lleddfu poen yn ystod eich cyfnod esgor. Rhowch wybod eich bydwraig pan fydd ei angen arnoch chi. Bydd eich bydwraig yn mesur eich pwysedd gwaed yn rheolaidd ar ôl i chi dderbyn moddion i lawr yr epidural. Mae'n well gan ambell fenyw gael rhywfaint o deimlad pan fydd y babi'n cael ei eni. Gallwch siarad a'ch bydwraig ynghylch pryd i gael eich ychwanegiad olaf. Os oes angen epidural arnoch, bydd yr anesetydd yn gwneud ei orau i ddod atoch cyn gyntedd â phosib. Gall yr uned esgor fod yn brysur iawn ac efallai bydd angen i chi aros am ychydig tan fod yr anesetydd yn rhydd. Mae'r rhan fwyaf fenywod yn gallu cael epidural, ond mae yna ychydig o broblemau meddygol sy'n golygu nad yw'n addas i chi. Enghraifft, nid yw menywod sydd wedi cael llawdriniaethau ar y cefn, problemau gyda llinw'n asgwrn y cefn ar ymenydd, neu broblemau gyda sut mae'r gwaed yn cleo yn gallu cael epidural, ond mae yna opsiynau eraill saff ar gael. Os ydych yn ordew, mae gosod epidural yn gallu bod yn anodd ac yn cymryd mwy o amser. Beth yw peryglon o gael epidural? Mae epidural yn ddiogel iawn.
Mae llawer o fenywod yn ei cael bob blwyddyn, ond mae yna siawns fach o broblemau. Ambell waith nid yw epidural yn gweithio'n ddigon da i leddfu poen esgor yn gyfan gwbl. Os bydd hyn yn digwydd i chi, mae yna nifer o opsiynau gallwn ni drio i helpu. Gallwn ailadrodd yr epidural neu gyfuno'r epidural gyda ffigiad sbeinol i leddfu poen yn gyflymach. Mae problemau eraill yn cynnwys gostyngiad yn eich pwysedd gwad, cyfog a chosi. Mae yna siawns o tua 1 mewn 100 o ddatblygu pen tos difrifol wedi epidural. Mae hyn gan ymladd yn gwella ar ben ei hun, ond ambell waith mae angen triniaeth bellach ar rai menywod. Mae yna risg o rhwng 1 mewn 1000 a 1 mewn 2010 o niwed i nerf. Gall hyn achosi darn di-deimlad ar eich coes neu goes wan. Mae llawer o fenywod yn poeni am y posibilrwydd o gael ei barlysu gydag epidural, ond mewn gwirionedd mae hyn yn anghyffredin iawn. Mae heintiau neu dolchen waed yn y cefn hefyd yn anghyffredin iawn. Gofid arall wedi epidural yw poen cefn parhaol. Mae poen cefn yn gyffredin yn ystod beichiogrwydd ac yn aml yn parhau ar ôl i'r babi gael ei eni. Mae'n anhebygol taw'r epidural sydd wedi achosi'r poen cefn. Os bydd angen i chi fynd i'r theatr i gael eich babi, bydd yr anesetydd yn chwistrellu poenladdwyr cryf i lawr eich epidural mwyn sicrhau eich bod yn gyfforddus. Os nad yw'ch epidural wedi bod yn gweithio'n dda yn ystod y cyfnod esgor, bydd yr anesetydd yn cael gwared ar yr epidural ac yn rhoi pigiad sbeinol yn eich cefn yn ei le. Mae'n fwy diogel i chi gael un o'r pigiadau hyn yn hytrach nag anesetig cyffredinol. Bydd yr anesetydd yn aros gyda chi drwy gydol eich llawdriniaeth.